Suur tänu minu poolt samuti, et te olete sellel külmal ajal leidnud tee siia Eestimaa südamesse ja et me oleme siin täna kõik koos. Ma olen väga tänulik Veikole, et ta on võtnud selle võimsa eestvedaja rolli ja minu koostöö Veikoga algas kevadel, kui me kohtusime. Ja igaühel meil on siin elus oma roll, oma ülesanne. Mina tulin 2012 tagasi Eestisse just sellesse transformatiivsesse aega, kuna ma teadsin, et minu ülesanne on teha neid strateegilisi otsuseid ja juhtida protsesse senikaua, kuni protsessid on muutunud ise organiseeruvaks. 2012 tulin ma Viinist Eestisse, enne seda ma olin 13 aastat saksakeelses kultuuriruumis. Ja mul on nii hea meel, et kõik see töö, mida me oleme siin teinud, siin saalis on palju inimesi, kellega ma olen teinud koostööd aastate jooksul. 2015 me alustasime niisuguse sündmuste sarjaga, mille nimi oli Uue ühiskonna loomise konverentsid ja selle eesmärk oli tegelikult juba nende plaanide kallal töötada, mille kohta Veiko ütles, et plaane ei ole, aga tegelikult plaanid on olemas ja plaanide kallal on palju töötatud. Küsimus on selles, et nüüd on see aeg, kui me saame tuua rohkem inimesi kokku ja ühendada need valgussähvatused ära. Üleeile kirjutas meie Fontenewsi toimetaja Erki Rahansaru imelise loo Fontenewsi, kus oligi just sellest teemast lähtu see artikkel, et kriitiline mass ei ole see, mis loob uue ühiskonna, vaid kriitiline arv ühendusi, valgusühendusi inimeste vahel. Ja Erki räägib ilmselt pärast ise selle loo teile pikemalt, see on imeilus lugu sellest, kuidas röövikust saab liblikas ja kus just need valgussähvatused ehk need kriitiline arv ühendusi loob selle uue transformeerunud olendi. Aga korraks tagasi uue ühiskonna loomise konverentside juurde, kui me alustasime neid, Ülo Vooglaid oli meiega, Merili Kukushkin, Jaanika Veski ja paljud teised. Ülo on ka praegu meie mentor, me tegime Fontenewsis temaga esimese intervjuu. Siis me tegelikult läksime tookord ka inimeste ette selle sõnumiga, et me loome uut, me ei võitle ega vastandu vanaga. Me loome uusi väärtuspõhiseid võrgustikke, sest juba ka sel ajal oli Eestis päris palju selliseid võrgustikke loodud. Kõige tugevam oli tookorral tervisevõrgustik, mille eesotsas olid Merili Kukushkin ja Jaanika Veski. Ja tookord ma tõin nad täiesti pahaaimmatult sellele konverentsile esitlema seda tervisevõrgustikku ja kaasaandena oli neil just 3-täheline lisand, mida ilmselt enamik siin saalis viibijaid teab, mis see on. Ja mille peale siis tõmmati 12 päeva pärast uue ühiskonna loomise esimest konverentsi siis MMS-i sõda käima ja mis vallandas teatud hästi tugevad transformatsiooniprotsessid. Huvitav oli muide see, et esimesel konverentsil ma ütlesin ka seda, et kui me teame, et MMS, eks ole, puhastab keha, aga et meil oleks vaja anda MMS-i ka ühiskonnale. Ja täpselt nii läkski. Nii et uue ühiskonna loomise esimene konverentsi järel siis 12 päeva algas tohutu meediasõda, mis pani meid kõiki proovile, kes me olime tulnud seda uut ühiskonna looma. Kuigi me olime täiesti rahumeelselt, tulime, pakkusime alternatiivi nagu kõige puhtamast südamest. Ja kusjuures tookord ma teadsin seda ette, et seda ainet on vaja mingil hetkel, kui tulevad mingid viirused. Ma teadsin seda 2015 ette. Ja ma ei teadnud, millal see tuleb või mis kujul see tuleb, aga see teadmine oli mul olemas. Ja tänu sellele skandaalile ja meediasõjale tegelikult see aine jõudis praktiliselt kõigi inimesteni, kes on avatud ja kes on valmis tegelikult ise oma tervise eest vastutust võtma. Ja ka praegu teadmiseks, et mis iganes viirust meile siin propageeritakse, et kahes viirused võtab MMS maha, ühesõnaga see on. Ja ma teadsin, et kõigi, kellel see asi kodus on, kui tuleb rünnak inimeste pihta viiruse näol, siis need inimesed, kellele see info on antud, nad on jumala chill, neid üldse ei häiri. Nii et see oli see eeltöö, mis sai tehtud 2015.
ja me vaatamata sellele, et meile tõmmati turm tuli peale, me jätkasime oma konverentsidega, igal konverentsil oli erinev teema. Me käisime läbi tervisevõrgustiku teema, meil oli siis puhta toidu võrgustik, Oti esindajad otsetootjalt tarbijale, meil oli erinevaid ideid, kuidas siis luua ühendus väikeettevõtluse ja tarbija vahel. Meil oli tervise teema ka 3. konverentsil, meil oli Riina Raudsik esines, kes oli tookord ka päris tugeva rünnaku all seoses sama ühenduse teemaga, ning me käisime läbi hästi tugevalt hariduse ja kõik olulised teemad. Vaba energiat me tookord ei puudutanud, sellepärast et aeg oli natuke liiga varajane, aga me tegime tegelikult teatud ringkonnale juba 2015 lõpus tegime ka koolitusi, see oli siis Keshe plasmafüüsika koolitused, osad, kes ka täna saalis on seal käinud. Ja et mina olen tegelenud kõigi nende väärtuspõhiste võrgustikega, nende ideedega järjepanu juba 10 aasta jooksul ja ma olen väga lähedalt olnud seotud inimestega, kes loovad siis vaba energia lahendusi ja täna meil on Jaan Väli ka sel teemal rääkimas ja Jaan on selline vägev mees, kes ühendab erinevaid leidureid ja me täiesti teadlikult ei too teie ette siia ühtegi leidurit, sellepärast et nemad peavad saama töötada rahus, sest surve ja ütleme ka rünnakud selliste inimeste vastu on kestnud juba 100, kes on kursis selle teemaga. Nii et meil on Eestis päris kena kogukond leidureid, kes toimetavad ja seal saali lõpus istub ka Revalbuchi tegevdirektor, kellega me andsime välja esimese vaba energia laiemale lugejaliskonnale mõeldud raamatu eesti keeles, selle nimi on Vaba energia kõigile, et minge Revalbuchi koduleheküljele, te leiate selle raamatu seal. Et vaba energiaga on Eestis tegeldud pikalt ja see on niisugune valdkond, kus ei ole kiireid lahendusi tulemas, aga töö käib ja töö käib juba pikka aega just nimelt selleks ajaks, kui on võimalik. Kui teatud hulk inimesi julgeb astuda järgmise sammu edasi ja see on seotud kollektiivse teadvuse tõusuga. Nimelt, ma hüppan nüüd natuke edasi, et pärast uue ühiskonna loomise konverents me lõime niisuguse ühenduse, mille nimi on Terviklik Eesti, kelle esindajad on siin ka täna, kellega me tegime konstellatsioone kollektiivse teadvuse tervendamiseks. Ja ma ei hakka praegu siin seletama, mis on konstellatsioon, sest ma arvan, et väga paljud teavad, mis on konstellatsioon. Ja üks nendest konstellatsioonidest oli meil pühendatud ka vaba energiale. See oli aastal 2018 detsembris. Ja see oli üks kõige niisuguseid ägedamaid ja ütleme ka ohtlikumaid konstellatsioone. Me arendasime niisugust eksperimentaalset meetodit, sest teada on, eks ole, traditsioonilised on perekonstellatsioon ja organisatsiooni konstellatsioon, aga ühiskondlike protsesside konstelleerimiseks on suhteliselt vähe kogemusi maailmas ja meie olime siis üks tiim, kes, ja Asko Talo on täna ka siin, kes oli üks meie konstellööridest. Asko, kus sa oled? Hei. Ja vaba energia konstellatsiooni tegi meil Helda Korbe, kes täna pidi tulema, aga ta ei jõudnud meiega. Ja miks ma seda räägin? Sellel konstellatsioonil tuli nagu väga selgelt esile see, et kõige suurem takistus vaba energia kasutusele võtuks on inimeste hirm. Sest ma olin töötanud välja 8 erinevat meetodit ja tutvustanud ka konstellatsiooni tiimile ja väljale tuli neist siis 2 ja mõlemal korral sekkusid teatud jõud ja kõige suurem takistus oli tookord inimeste hirm. Nii et me saame tegelikult vaba energiaga minna tõsiselt edasi siis, kui kollektiivne teadvus väga tugevalt toetab ja ei karda enam. Sest miks see hirm tekib? Hirm tekib tundmatuse ees, et kõik inimesed, kes on saanud kontakti sügavalt oma tuumaga, oma looja väega ja on läinud raamidest välja, nemad enam
karda, aga need, kes hoiavad kinni vana süsteemi struktuuridest, nendel lööb üles irratsionaalse hirmu, nii et see on olnud tegelikult ka, mitte ainult Eestis, on olnud üle maailma tegelikult väga tugev takistus, miks vaba energia lahendused ei ole saanud tulla. Ja meie, kes me siin täna koos oleme, me oleme kõik vägevad loojad ja ma tean seda juba nii kaua, et kui meie kõik vägevad loojad oma looväe ühendame, siis on absoluutselt kõik võimalik, mida me soovime. Kõik, mida me soovime luua, see on teostatav, see on võimalik ja selleks me olemegi täna siin koos. Pärast aastat 2015 ja 2016, kui meil olid uue ühiskonna loomise konverentsid, siis meil oli, kuna meid rünnati tugevalt, vaatamata sellele, et me olime rahumeelse missiooni peal väljas, siis me tegutsesime aastaid nii-öelda põranda all inimestega niisuguse, me ei nimetanud seda organisatsiooniks, vaid vabade inimeste vabaks ühenduseks, Terviklik Eesti. Ja Tervikliku Eestiga me siis tegime ka erinevat tööd, meil olid ka töögrupid ja mängisime teatud stsenaariume läbi ja tegime konstellatsioone. Siis üks väga oluline projekt oli Kirnas, kui me tegime niisugust inimeste tervikliku teadvusele suunatud inimeste tervise hüvanguks vabatahtliku annetuse alusel pakutavat terviseprogrammi. Et Kirnas me omandasime väga palju kogemusi ja kogu selle aja jooksul tegelikult väga selgelt oli puudu ühest ühendavast sellisest meediakanalist, et me tegutseme siin nurgas, seal nurgas, üle Eesti on väga palju võimsaid võrgustikke ja inimesi, kes tegutsevad, aga oli puudu sellest millestki, mis ühendaks kõik omavahel. Ja tänu Veikole ja tänu Arvole, Arvo, tõuse ka pilti palun korraks. Tänu Veikole ja tänu Arvole siis sügisel me hakkasime koos looma ja 22. detsembril ilmus siis Areenile Fontaine News, ilmus niisugune online portaal, mille peatoimetaja ma olen ja meil on ilus tiim, mis on kujunenud iseorganiseerumise käigus ja selle väljaande ülesanne on eelkõige tõsta kollektiivset teadvust, anda positiivseid impulsse hetkel, kui välismaailm püüab tekitada maksimaalselt hirmu, et tõsta inimesed hirmust välja, anda inimestele visiooni, anda ka adekvaatset infot selle kohta, mis puudutab seda viirust või maske või anda ka reaalseid teadusallikaid inimestele näha, et tegelikult asjad on teistmoodi ja me hoiame hästi neutraalset joont, et mitte lasta sisse jälle vastandumise võitluse energiat, sest see on see energia, mille kaudu meid püüakse nagu alla tõmmata. Aga kõige olulisem visioon on Fontaine Newsil olla uue ühiskonna looja, visiooni looja ja ka selle teostuse looja. Ja kõige olulisem meie tööriist saab olema iseorganiseerumine, millest räägib Erki Laansalu lähemalt kohe. Ja iseorganiseerumine on niisugune teema, millele ma ise olen jõudnud seestpoolt. Ja Erki Laansalu oli juba ka osales uue ühiskonna loomise konverentsil, Erkiga me töötame sellest ajast peale koos ja Erki on tegelenud siis teoreetilise baasiga ja Erki Veiko on sellel teoreetilisel baasil alustanud ka väga olulist artiklite sarja Fontaine Newsis, mis ongi üks meie punaseid läbivaid niite, et sammhaaval tuua inimesteni selle iseorganiseerumispõhimõtte ka ütleme niisuguse mõistuse inimese jaoks. Aga ma räägin oma loo, et minu iseorganiseerumise arusaam tuli sellest, et kui ma vaatan inimest tervikuna, siis eriti kui see inimene on, tal on süda ja kõik mõistus on tasakaalus, siis kõik toimub harmooniliselt ja seal ei ole nii, et kops ütleb, et ma olen tähtsam kui maks või süda ütleb, et ma olen tähtsam kui mingi teine organ. Kusjuures, kui vaatame kaasaja inimest, siis need inimesed, kes on väga peas,
seal ongi tegelikult läinud see tasakaal paigast ära. Ja seetõttu me ka olemegi ühiskonnal seal, kus me oleme. Aga et meie ülesanne on nagu sinna loomuliku kooskõlla tagasi minna ja et see iseorganiseerumispõhimõtte ideaaljuhul on selline, et kõik inimesed on nii kõrgel teadvustasandil, et ei olegi tegelikult paljusid asju vaja enam rääkida, vaid tunnetatakse ja kui kellelgi on nõrgem koht, siis teised toetavad. See on ka nii nagu organismil, et kui üks organ läheb tasakaalust välja, siis teised tulevad toetavad ja ei ole vaja korraldusi anda, ei ole vaja seadusi, ei ole vaja määrusi, vaid see kõik loomulikult toimib. Ja täna on meil ka kuulamisel pärast Erki Laansalu imelise Helen Starr-Clavey nägemus siis sellest või info sellest, kuidas siis väga palju aega tagasi vanad iidsed meie esivanemad siin planeedil tegelikult elasid sellises kooskõlas loodusega ja iseorganiseerumise ühiskonnas. Ja ma kohe tõmban otsad kokku, lihtsalt ma tahan veel nii palju öelda, et on 2 minutit, et isegi kolm sulle. Saad sa palun panna selle töögruppide muidugi. Ja ühesõnaga, mul on lihtsalt üks ettepanek teile, et Fonteniusi toimetuses on inimesed, kes olid valmis esialgu võtma teatud koordinaatori rolli erinevate teemade jaoks. Ja see on esialgne kava, millega me saame minna nagu teele, et inimesed, kui te tunnete, milline töögrupp või milline valdkond teid kõnetas kõige rohkem, siis ma panen pärast ukse juurde ka lehed, kus on need samad eraldi, siis on meil toodud välja praegu majandusjuriidika, ideaalis võiks olla majandus ja juriidika eraldi, esialgu võtab Veiko seda hallata, siis uued tehnoloogilised lahendused ja vaba energia on Jaan Väli ja Arvo Jukko. Tervis on Pille Ilves, kes peab meile varsti siin väga huvitava ettekande uuenevast tervishoiust. Puhas toit meie Erki Laansalu, kes elab maal ja tegeleb juba pikalt ka selle teemaga. Iseorganiseerumise teema võtaks koordineerida esialgu Erki Veiko, kes on väga võimsalt ennast sisse lugenud sellesse teemasse. Ja parema inimese leidmise, siis seni ka. Ei, lihtsalt kui ma sulle seda andsin, siis ma ei tahtnud niimoodi seda väljendada. Ei, no siis sa ei väljendanud, kui sa ütlesid ainult praegu seda. Oi. Ja haridus, teadus ja kultuur on praegu koos selles mõttes, et haridusvaldkonna esinejad meil täna ei ole, sest kõik ühte päeva ei mahu. Aga see on lihtsalt nagu ka esialgne plaan, et ma väga ootan initsiatiivi teilt ja siin on väga palju võimsaid erinevate valdkondade esindajaid, et see on lihtsalt nagu esialgne kava, ette ma ütlen sulle ka seda, et selles mõttes see on lihtsalt nagu esialgne kava, et meie ülesanne on tegelikult Fonteniusi võimsalt edasi arendada ja me oleme tegelikult väga tänulikud, kui tulevad inimesed, kes ise tulevad nendesse rollidesse. Aga nüüd ongi sobiv hetk anda jutujärg üle Erki Laansalule, kes räägibki ise organiseeruvas ühiskonnas ka rollidest, aga ma vist võtsin nüüd sinu sõna ära. Ei, üldse mitte. Aga ma väga tänan ja